93. Un jour que de l'état le vaisseau séculaire, fatigué trop longtemps du roulis populaire, ouvert de toutes parts, à demi dématé, sur une mer d'écueil, sous des cieux sans étoiles, au vent de la terreur qui déchirait ses voiles, s'en allait échouer la jeune liberté. Tous les rois de l'Europe, attentifs au naufrage, tremblèrent que la masse, en heurtant leur rivage, ne mit du même choc les trônes au néant. Alors, comme Forban qui guette une proie, on les vit tous s'abattre avec des cris de joie sur les flancs dégarnis du colosse flottant. Mais lui, tout mitulé des coups de la tempête, se dressa sur ses quilles et relevant la tête, hérissa ses sabords d'un peuple de héros et rallumant soudain ses foudres désarmées, comme un coup de canon lâcha 14 armées et l'Europe à l'instant rentra dans son repos. Sombre 93, épouvantable année, de laurier de son grand ombre couronnée, du fond des temps passés ne te relève pas. Ne te relève pas pour contempler nos guerres, car nous sommes des nains à côté de nos pères, et tu rirais vraiment de nos maigres combats. Ah, nous n'avons plus rien de ton antique flamme, plus de force au poignet, plus de vigueur dans l'âme, plus d'ardente amitié pour les peuples vaincus. Et quand parfois au cœur il nous vient une haine, nous devenons poussifs et nous n'avons d'haleine que pour 3 jours au plus.